лерамца. Вовшийн хьурмат деш, вовшийн догӀана гӀиллакх лелош, вовшийн оьздангалла ца йохош. ХӀинца хьалха догӀана мистал арахь вай цхьацца вежарий вовшийн мистал хӀума догӀана, суна ца кхайна иза, ца кхаьрна хӀун ду суна? Цхьа агӀо пачхьалкхан декъашхоша болуш, пачхьалкхан низамехь болчу наха буьйцуш ца товр иза. Цхьаъ ду иза. Низамехь догӀана ца гӀело хилар. Амма шолгӀа догӀана цуьнан долуш дерг хӀун ду? Лелийна болу мотт а цунна реза вац. Юкъахь хӀоттарш еш догӀана, хьо дӀавахана, хьо схьавахана, хьо доьзал ца хӀокхахь ву эццахь. Арахь волуш волу Ахьмад Вазалин Шовхин араваьлла ву догӀана. Цу хенахь дуьйна, шена и чойнаш гӀоне хилча, хьан массо а болх эцна, цу тӀе къахьоьгуш лелла а ву, лелаш ву догӀана. Иншалла, кхидӀа лелор ву, тешна а ду. Иштта шена тӀедехкина декхарш кхочушдеш, къахьоьгуш хир ву массо а молла. Церан цӀераш яьхна а лела, цундела бохуш ду аса, амма бакъдерг дийцича, цу юкъахь лелийна дешнаш реза вац. Эцу кепара хӀуманаш ма леладеш, цхьаллиг цхьаъ боху, верг боху стаг вац, шайн тӀедехкина декхарш кхочушдеш бу уьш. Царах чувало везаш верг, шен хан тӀе кхаьчча, чувало некъ карийна, хьо чохь ца хилча ца волу аьлча, хьавалор ву. Арахь хила везаш верг, арахь къахьоьгуьйтур ду. Амма тахана шайн тӀедехкина декхарш кхочушдеш Ӏаш бу уьш, кхидӀа царна тӀедехкина декхаршка уьш чекхбовр бу аьлла, тешна а ду, иншалла. Лелош долу мотт хаза лелабе, вовшийн догӀана кхидолу хӀуманаш ма де. Таханлерчу дийнахь шен маслаӀат догӀана, доьзалхо велахь, йиша-ваша велахь, кӀант велахь, кхин велахь, гӀазот хенахь велахь, тӀаккха догӀана бусулба стеган санна цуьнан декхар ду иза, цуьнан гӀазотан да а вацуьйтур ду. Цунна тӀедоьжна догӀана берза ду иза, и кхочушдар и ша ду. Амма лелош долу мотт хаза хила беза, оьзда хила беза, вовшийн хьурмате хила беза. Бусулба наха вовшийн сакхт догӀана олучу хенахь чӀогӀа хаза олуш ду иза. ГӀиллакхе олуш ду, оьзда олуш ду, и стаг кхетийча олуш ду иза. Юьхь йоцуш олуш дац, стаг юьхьӀаьржа хӀотто олуш дац. Цунах гӀуллакх хилла ца хилахь, и хӀуъа аьлча кхеташ вацахь, тӀаккха ду бусулба дино догӀана, и стаг кӀоршаме аьлла дӀаолуш иза. Амма дӀаволалучу хенахь дуьйна дӀа, юьхь йоккхуш, кӀоршаме олуш ма олуш дац. Иштта эцу кепара долу хӀуманаш лардар дехар ду сан, кхидӀа уьш лелийча, ца мегар хилар хаийта а лаьцна.